Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one, Arakan Meyu Media Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Yián tukkán 1 minit 48 sekend ekkán video clip. Yián buzá dibar agottú báiyaindóre duiyór hotá hoói, táki onora fúnoi ókkolé cúndor gorí buzí faro fán. Arakanor maze Rohingya nai, ခိုးဝင်လာတဲ့ ဘင်္ဂါလီ ဘာညာ hodún hoódde, hodún januaror fuain online maze aiyóre hoódde dehá zaiya. Mogor fuain kissú de asé, Kuimorongor fuain, Bormar fuain, ziíne tar gaar uttor dóin te nosine. Zat forok, dórmo forok goríyore, Miya online de asé, tulá diyóre military hókumot ói accíl óiti, Ne Win zomanar lóti, ziíne de asé tarár koumoré uskai diyóre Rohingya dec ittá no, ítara baáttu goillé de, ခိုးဝင်လာတဲ့ ဘင်္ဂါလီ Fangali hodún hoódde. Ítaralla bóli ziníc yián kafi. Buzón né? Tóile eçé ki hoó sai? Foila cúrur maze hoódde, Wisali kek hoódde, Wisali beingor zomanar maze kissú Arob decóttu musolman ókkol códori goittó giyíl de eçé, zadde eçé de asé, zañt báñgiyóre héçe Wisali kekor zomanar maze Ous zil goi de asé. Buzón né? Kissú Ouziyóre hodún musolman ítara, ítara musolman. Héçe Wisali kekor zomanar maze ítara zañt báñgi Ouziyóre, ítara de asé héçe, Wisali zomanar maze zaiyóre tara de asé héçe dinor dawot diyóre din kobul goijjé de, musolman ókkol. Hás gorí Rohingya ókkol. Iín óilde Rohingya ókkol. Buzón né? Din kobul goríyore ítara de asé, eçé Wisalik zomanar maze ítara nize baze de asé hókumot goijjé de beingi ókkol óiye de musolmanor, e sobut ókkol eçé dehár. Arobi kiyausa, eçé Arobi kiyausa ókkol dehár, dekíba onora. Arobi kiyausa yián to bout dhoilla maáni uçé, añí faáñti bar nozari, Rohingyar elomor mutallek uçé yiánor maze. Wisali zomanar maze, hé, Arob decóttu códor ókkol zadde eçé, códori goríbolla zañt báñgiyóre de asé, Wisali zomanar maze héçe Ous zil goi de Arobi koum. Buzón né? Ítara héçe din Islamor dawot dito. Ítara héçe Ouziyóre baade din Islamor dawot di musolman ói beingin boniyóre, beingin ókkole óucco goijjé de, hókumot goijjé de, endilla tarike hoódde eçé hoór. Bormar zomanot hoór fúno. Buzón né? Tóile Rohingya yíaloti asé. Yíaloti Rohingya ókkol asé. Yar baade yó, Daw Aung San Suu Kyi ye ICJ maze zaiyóre boyan di diya Rohingyar mosala. Aung San Suu Kyi ye nize baze hoiyé de asé, Arkanor musolman ókkolor mutallek beci tariki lamba story ókkol asé. En hoiyóre Aung San Suu Kyi ye nizor mukke hoil de asé. Eçé hoó dañi hoidde no eçé fúno. Buzón né? Yar baade yó Boucó Aung San e azadi faibar age 1947 or maze, buzón né? 1948 or maze na, January 7 taríke na Borma azad óiye. 1947 or maze ziba Kuisi Fuang Cika Upodi hoiyóre ziba banaiyé. Buzón né? Íbar maze yó Rohingya accíl de yíanor sobut ókkol eçé dehár. Borma azadi faibar age, Borma, mane azadi faiyé de 1948, January 7 taríkka. 1947 or maze eçé hoódde. Kuisi Fuang Cika Upodi ziba Aung San e banail. Íba to Rohingya ókkol héçe de asé, giya accíl. Ítarar uggúa Rohingyar uggúa mane giya accíl. Buzón né? Eçé yián, eçé, Kuisi Fuang Cika Upodi íba maze yó asé. Eçé be tarik loiyóre dehár soya. Foto loiyóre dehár. Buzón né? Tar mane Rohingya hoó de íba Arkanor zomin uggúa nosoli koum. En hoitó saádde, hotá buzón né? Tóile yiánoré ziníc, yiánoré hone inkar gorí faribó? E hoó sai. Ya hodin no, ya halotor maze hodin, kissú Mogor fuain, kissú Bormar fuain, oinno oinno koumor fuain, ziíne de asé, Ne Win óite de asé, tara, Kabba Tamaingottu ziín, giya Myanmar Tamaingottu Rohingyar story buzái felaiyé. Tamaing hín foijjé de killing goijjé Tamaing ókkol. Daktor Rohingya, Daktor Rohingya tara hodún na, Rohingyare de asé, hókottu maárum goríbolla, genocide goríbolla plan program banaiyóre ziín Rohingya nai buli hoiyóre tara Tamaing hodún lingli, Tamaing hodún leikké hín foijjé de fuain híne. Ziba duniyar kabba Tamaing asé, íba tara no fa. Lot uddá no fa ítara. Tara iskulor maze no foraile íba lot hottú faibo? Etolla na ítara hoór Rohingya añár decót nai, hoódde kella. Ítara Tamaing íba no fa. Faito no de asolor maze. Ne Win or zomana óite planning gorí aiyédde. Zedún fuain ókkol uçí aicce iskulot fona óiye, ítara Rohingyar story lot no fa. Kella Rohingyar story Myanmar Tamaingottu buzái felaiyé. Lekin kabba Tamaingottu buzái no faribó, honodin duniya báñgile uddá no faribó. Buzón né? Iín kabba Tamaingor hotá hoódde, hotá buzón né? Wisali kekor zomanar maze. Wisali kekor zomanar maze Uis Ali hoódde, Uis Ali beingor zomanar maze eri. Arob decóttu zaáz, mane zaáz loiyóre códori goittó zadde eçe zaáz báñgiyóre asé, ouzil goi de Uis Alir zomanat. Ítara de asé eçe ouziyóre ítara din Islamor dawot diyé, din Islam boni ítara de asé being boinne, being hókumot goijjé de uddá sóbot ókkol eçe hoódde fúno zai. Ítara Arobi kiyá ussá eçe dehár, Arobi leká loiyóre, hé, dec yían zalail de being ókkole, hé, íinor sóbot uddá eçe ainné kiyá ussá, Arobi kiyá ussá sóiya. Sanskrit no, Sanskrit baade yó, Sanskrit Arobir age accíl de. Íba yó Rohingyar zuban, Sanskrit, buijjó né? Lekin ítara din kobul gorí baade, hé, ítara leká íba Sanskritor bodoliyóre ítara Arobire de asé, ítara de asé, mani, koumi elóm hísabe, buijjó né, ektiyar goijjé. Yíanor sóbut eçe Arobi kiyá ussá aiyé sóbut goré. Eçe dekíba, Arobi kiyá ussá ókkol, giyar Uis Ali kiyá zomanar Arobi kiyá ussá ókkol eçe dehár. Étalla hoóidde Rohingyar, mani, elómo Arobi leká loiyóre accíl de yían, Arobi leká loiyóre decór hókumot goijjé de yíanor sóbut eçe dehár. Hotá buzón né? Faáñti bad gelé yó de asé lamba hoó uore añkka no zair. Tóile mor báiyain, kissú Mogor fuainde, kissú de asé Bormar fuainde, ziín militari hátot maze boni aiccé, koum forok, dórmo forok gorí tarare yían cíkaiyé, Sóiyed Ahmad íngore tarare iskulottú buzai félai hísabe tará hín loon no fa. Ítara hoódde Rohingya nái hoódde. Hotá buzón né? Lekin agor tamaiya maze, kabba tamaiya maze Rohingya accíl de, Rohingya decór uggúa nosoli koum de, Rohingya dec yíanor maze beingor zomanar maze hókumot goijjíl de, íinor sóbut íin honodino buzai no faribó. Tui íin asté asté yá uçí aiyér uwá. Asté asté íin uçí aiyér sóiya, buijjó né? Tóile hoitám saidde, Rohingyaye Arkanor hók no faibó, Rohingya bahaña hodún hoó de íin de asé honodin ói no fare báiyain. Hók de yían doriyar tolattú de bahári uçá foribó, incállah, biiznillah. Há, uán hoi faribá. Rohingyaye duk faiyé, añára jenosaid háiye, yían hoi faribá. Lekin duk faiyóre cúk fon. Buijjó né? Yían añára Rohingya koumolla bóli ekkán Allar torfóttu emtehán óiye yían buzó. Tar baade yó uán hoiyum hotá báiyain. Bekkúne buzí sinti hókkor uore aiyó. Hókkor uore aiyó. Ehón oinno koume no buzíle yó, tarár nizor koume taráre buzér. E sóiya. Íin hoódde íba Rohingya no, maiyafua íba, Bormar zubanot hoódde íba Rohingya no. Íin tarár koum. Ítara ki hoó sóiya. Te iín zettót maze ICJ maze mamala uiththé, iín bekkún uçí aiyé dé. Ziíne honódino Ruáingga hoiyóre kobul no goré, ítara yá Ruáingga hoi kobul gorér. Istori yó hoódde. Ítarar bafottú dadattú dá kobul gorá foribó. Ruáinggare Ruáingga hoi. Buijjó né mor báiyain? Iín otometik ódde Ruáinggar hók Ruáingga incálla bizinillah fai zaibói. Há, ekkán hotá asé. Ruáingga zeddúr hók faa foribó, eddúr tokriban faito no dibó de hono hoi fare né? Hók doi aiyé no. Hók loi ókkole loi no zanibó de. Ruáinggar bútottu murubbiyana goródde ítara loi no zanibó de, doi aiyé borabor dibó. Yián óiye de Ruáinggar de asé ekkán báfa sinta gorá foribó de hotá báiyain. Yián no goijjó né mor murubbi ókkol? Hé, añárattú Mogol lezara no forer. Borma militari hókumotor lezara no forer. Duniyar insáfe zendilla hoó, añára endilla manúic yá. Añára eçé, añí uttú bidi guli di só. Ekku nesal mui hotá yián hoódde. Añára especial Ruáinggar hono dec alak saidde no. Oinno oinno koumor dóilla ziyán ekkán dheñu no koi asé, añára yián saidde. Añára yián saidde. Beca beci Ruáingga ókkole kotol gorí félaiye. Hé, ek góttu dui tin zon, tin zon. Nesal mui hoódde só. Ek góttu dui zon, tin zon. Ar baade hono family de asé sáf gorí gór uddá kotol gorí félaiye. Hé, gór bari furai di félaiye añárar. Iín hoitó gile hoódde no furaibo, no furaibo, ofurani. Ikká zaitam no sair. Lekin añára Ruáingga koume dheñu no koi saidde. Añára oinno oinno koumor fúañti mili zaibálla saidde. Añára alek goríbálla saidde no. Giya, kone sal uttú video clip ma hoódde fúno. Buijjó né? Étolla hoóidde mor báiyain. Duniyar muúntu zettót maze duniyar dhoóñr dhoóñr high level court or maze Ruáinggar mamala uiththé. Ruáingga hámaká, Ruáingga, Ruáingga hoiyóre hók faibo de yián ebbare añí dekídde guarantee incálla biiznillah. Ó hoilán de musibot ekkán bana. Yián ki zano né? Yar agottú hoibán, Ruáinggar murubbi ókkole loi no zanibo de bazi ókkol dekídde hálot, añárar murubbi ókkolor de asé hórkot, beci golot hórkot. Buzón né? Yiánor zoriya Ruáinggattú zeddúr hók faa foittó heddúr no faibo mala añáttu yián ladde. Dóiye borabor dibo, lekin loi no zanibo mala lagedde. Allah ítarare hedayet gorouk. Ji, cúkran, assalamu alaikum.